Чӑваш Агроинвестстрой фирма 20 ҫул ытла ӗнтӗ халӑха хӑтлӑ та ӑшӑ хваттерсемпе тивӗҫтерет. Вӑл ҫӗклекен ҫурт-йӗр пахалӑхӗпе те, хакӗпе те лайӑх енӗпе уйрӑлса тӑрать. Паян асӑннӑ фирма строителӗсем Шупашкарта пысӑк уяв парнелерӗҫ. Чӑваш Агроинвестстрой фирма 112 ҫемьене пурӑнмалли кӗтеспе тивӗҫтерчӗ. Ун пирки тӗплӗнрех малаллахи сюжетра. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп, чипер юлӑр. Ҫулсерен пирӗн тӗп хуламӑр сӑн-сӑпачӗ улшӑнса пырать. Хӑйӗн илӗртӳлӗхӗпе аякран килекене те тыткӑнлать вӑл. Ӑна аталанма пулӑшаканӗсенчен пӗри Чӑваш Агроинвестстрой строительство фирми. Предприяти 1991 ҫулта никӗсленнӗ. Ҫак кӗске вӑхӑтра фирма темиҫе пин-пин ҫынна хӑтлӑ хваттерпе тивӗҫтернӗ. Кунта пысӑк ӑсталӑх пухнӑ специалистсем вӑй хураҫҫӗ. Ку чылай ыйтӑва тата тӗллеве вӑхӑтра пурнӑҫа кӗртме пулӑшать. Предприятин тӗп тӗллевӗсенчен пӗри – халӑха пахалӑхлӑ хваттерсемпе тивӗҫтересси. Чӑваш Агроинвестстрой фирма ӗҫченӗсем пӗр вырӑнта лармаҫҫӗ, малалла аталанаҫҫӗ. Чӑваш Агроинвестстрой пӗрлешӗвӗ ҫак тума Шупашкар 545 ҫул тултарнӑ тӗле строить туса пӗтерес тесе нумай вӑй хучӗ. Строительсем, каменщиксем, штукатур-малярсем, платниксем тата ытти профессиллӗ строительсем ҫӗрӗн-кунӗн выходнойсене пӑхмасӑр ӗҫлесе ҫак паллӑ уяв тӗлне хӑйсен ӗҫӗсене пӗтерчӗҫ. Тата та мӗн каласшӑн? Ҫак ҫурта строительсем практически 15 уйӑх хушшинче строить турӗҫ. Ҫынсен кӑмӑлне паха хваттерпе тивӗҫтересси пӗрремӗш вырӑнта. Клиентсене хваттер уҫҫине тыттаричченех Чӑваш Агроинвестстрой строителӗсем тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсен ӗҫӗ куҫ умӗнчех. Ҫӗнӗ кӗтеслӗ пулнӑ ҫемьесем ав хӑйсен савӑнӑҫне пытараймаҫҫӗ. Паян 112 ҫемье ҫак ҫӗнӗ ҫуртра квартир ключисем илчӗҫ. Ман шутпа, строительсен ячӗпе ҫак праҫник уявӗпе вӗсене ырӑ сӑмах, салам сӑмахӗ каласшӑн, ырлӑх-сывлӑх, телей сунасшӑн. 1997 ҫултанпа Чӑваш Агроинвестстрой фирма республика шайӗнчи тӗрлӗ патшалӑх программисене хутшӑнса ӗҫлет. Ҫамрӑк ҫемьесене, ашшӗ-амӑшӗн хӳттисӗр юлнӑ ачасене хваттерсемпе тивӗҫтерес ӗҫре те вӗсем яваплӑ. Предприяти ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑшӑн наградӑсемпе хисеп хучӗсене те сахал мар тивӗҫнӗ.